Zikomo kwambiri chifukwa cha maimbidwe amenewo. So they said, your love so great. Really, the love of God is very awesome. And we have to thank God for this great love that He has shown to us. And also they are saying, yes, I know that Jesus died. Sins of us were washed by the death, by the blood of Jesus Christ. So we are so glad for that 2 pieces of praise before this. So at this time, before we listen to the word of God, let me say, let's keep quiet and we should not move, and let's hear the word of God from our servant of God. So tayi no timvetsere mawu a Mulungu abusa athu alalikira. Zikomo kwambiri. Yes. Good morning, everyone. Yes. Yes. Thank you for gathering for this morning Sunday service. Sunday service. This is time to listen to the Word of God. Let us first read book of John chapter 2. Chapter 2. John chapter 2 from verse 13. Chapter 2 verse 13. We read up to verse
learning the word of God. momvetsa chisoni anthu akuluza chikhumbokhumbo chofunika kuna kuti amvetsetse mawu a mulungu. Everyone, Bible says in John chapter 1, Ndeno Bible likutera kuti pa chapter 1 in the beginning was the Word, kuti pachiyambi panali mawu and the Word was with God. ndi mawuwo anali kwa mulungu The Word was God. ndi mawuwo ndiwo mulungu. What does Bible say? Bible likuti chani? The Word. Ni mawu. The Word was God. Mawuwo ndiwo mulungu. In other words, how God wanted to present himself to us. Munjira ina mulungu akufuna dzionetsere kwa ife motani. When Jesus Christ came, people were not interested in the words that they heard from him. Ndeno pamene Yesu anabwera anthu sanali ndi chikhumbokhumbo chofuna mawu amene iye amayankhula. Instead, they were amazed by his powers to heal the people who were sick. M'malo mwake anali ndi chidwi ndi mphamvu zimene amaonetsa pochiritsa anthu odwala. That's why whenever they came to Jesus, they asked, "Show us your sign that you have come from God." Nchifukwa akapita kwa Yesu nthawi zonse amati mutionetsere chizindikiro kuti inu muchokadi kwa Mulungu. They were not interested in Jesus Christ at all. Samakhalanso ndi chidwi mwa Yesu Khristu mwini. What did Jesus say to them? Ndi Yesu Khristu anati chani kwa iwo? These wicked nations Mtundu wokhotakhota seek for signs and wonders. ufunafuna zizindikiro ndi zozizwitsa. Is that right? Si choncho? These wicked nations, M'bado wokhotakhota, wicked people, anthu okhotakhota seek for signs and wonders. umafunafuna zizindikiro ndi zozizwitsa. Whenever people came to Jesus asking for signs and miracles that he has performed, Ndeno nthawi zonse anthu akapita kwa Yesu kafuna zizindikiro ndi zimene amachita zozizwitsa. he has rebuked them Ndeno amadzudzula and said that the wicked people amauza kuti ndinu anthu seek okhotakhota for signs and wonders. ndi amene makamaka amasakasaka zizindikiro ndi zozizwitsa. Do you understand? Mumvetsetsa? Jesus said, "There is no signs for you. Ndeno Yesu Khristu ananena kuti palibenso chizindikiro china kwa Only inuyo. sign is that just like Jonah was inside the fish belly." Chizindikiro chimene chinakhala chimodzi ngati Yona amene adamezedwa ndi nsomba. Speaking of the death of Jesus Christ, Amayankhula za imfa ya Yesu Khristu. Jesus said that he also will die and will be raised again. Ndi amatero kuti adzafa ndi kudzukanso kwa One akufa. thing that we need to clarify here today, Ndi chinthu chimodzi chimene tifuna tione bwinobwino apa lero. where do we find God? Nkuti kumene timapeza Mulungu. How do we meet with Jesus? Timakumana ndi Yesu motani. Everyone, God has expressed to us that he is the Word. Jesus Christ is the Word of God. Mulungu akudzionetsereka kuno kuti iyeyo ndi mawu a Mulungu. In the beginning was the Word. Kuti pachiyambi panali mawu. Word was with God. Mawuwo anali kwa Mulungu. Word was God. Ndi mawuwo ndiye Mulungu. Is that right? Si choncho? Everyone, what I want to tell you is that Ndi chimene tifuna ndikuwuzeni chakuti more than anything that you have, that you want to serve God, koposa chinechi chonse chimene muli nacho kunena kuti mutumikire Mulungu. more than anything than your worships, your good doings, good works, Koposa chinechi chonse chimene muli nacho kaya mapembedzero anu abwino ndi zina zonse zimene mmachita zabwino. above that, more than anything else that you think is holistic, Koposa chinechi chonse chabwino chimene muli nacho chimene mmati nchoyera. everyone, above that must stand Word of God. Ndi pamwamba pa chimenecho pafunika pakhale mawu a Mulungu. But sadly, today, people are not interested in the Word. Koma chimene chikuchitika lero lino anthu sakhalanso ndi chidwi pa mawu a Mulungu. People are just interested in some kind of signs and wonders. Anthu amangokhala ndi chidwi pa zinthu zimene zili zozizwitsa People zooneka are ndi more maso. interested in how people can be entertained. Anthu akungosangalatsidwa ndi mmene angasangalatsidwire. When they testify, people express what they felt about God. Ndi akamachitira umboni anthu amamva zimene akumva zokhudza Mulungu. Everyone, your feelings, emotions are not important before God. Koma maimvaiva anu, ma-emotion anu sofunikira pamaso pa Mulungu. Everyone, God wants us to hear the Word. Ndi Mulungu akufuna ife timve mawu. Today, in this chapter, John chapter 2, where we read, Ndeno pa chapter chimene 2 cha Yohana chimene what tawerenga. is happening here is that Jesus went up to the temple.
ndeno Yesu Kristo anapita ku kachisi. Reason was there was a Passover feast which was coming near. Kumeneku kudali phwando limene limafunika lichitike. So Jesus went up to pray in the temple. Ndeno Yesu Kristo anapita kuti akapemphera ku But when he kachisi. went up there, Koma atafika kumeneko, inside, in front of the temple, there were vendors. ndeno pamenepa patsogolo pa kachisi padali anthu ochita malonda. They were selling oxens, Ena amagulitsa ng'ombe, sheep's goats, ena amagulitsa nkhosa ndi mbuzi, ena and nkhunda, people were exchanging monies. ena amasinditsa ndalama. You might wonder, why are they selling these things? Ndiye mukhoza madaba unoti chifukwa chani akugulitsa zinthu zimenezi. Because traditionally in Israel, Chifukwa mwachikhalidwe ku Israeli, when they come to worship God, akabwera pa kupembedza Mulungu, according to their tradition, they have to offer a sacrifice unto God. mwachipembedzo chawo amafunika apereke china chake kwa Mulungu. So before anything, any prayer, any worshiping they do, first thing is that they bring an offering to God and offer to ask for forgiveness. Ndiye asanapange china chonse akamabwera yonse pa Mulungu amene apereke nsembe kwa Mulungu kuti akhululukidwe. And that is the way how they will start their worshipings. Apa ndi mmene amayambira chipembedzo chawo. So this has been the way how people have been serving God for over 1,500 years until coming of Jesus. Uku ndi kumene kwakhala kupembedza kwa anthu kwa zaka pafupi 1500. Now, as Jesus Christ came into this world, Ndiye Yesu Kristo atabwera mu dziko lino, as you know, Jesus Christ came to deliver the heart of God. monga mudziwira kuti Yesu Kristo adabwera kuno kuti adzapereke mtima wa Mulungu. He came to deliver us from our sins. Adatibwera kuno kuti atimasule ku machimo athu. He came to fulfill the will of God, to wash away our sins. Adabwera kudzakwaniritsa chifuniro cha Mulungu kuti atitsuke machimo athu. Now he came not only to act, Sanangobwera fulfill the kuti will of adzangochita kapena koma kudzakwaniritsa. he also came to deliver this message. Koposanso anabwera kuno kuti adzapereke uthenga umenewu. This message. Uthenga uwu. Remember, this message is what we call gospel. Uthenga uwu ndi umene timautchula kuti uthenga wabwino. Good news. Uthenga wabwino. Understand? Mumvetsetsa? For us, it's a news. Ndiye kwa ifeyo ndi uthenga, For Jesus, he must act upon this will. koma kwa Yesu afunika akwaniritse pochita chifuniro chimenechi. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa chimene ndikuyankhula? He has to fulfill this work. It's his work. Afunika akwaniritse chimenechi ndi ntchito yake Yesu. But it's not important just the work being fulfilled. Koma sizofunika kuti angogwira ntchitoyo. The news has to be delivered to us. Uthenga uwu ufunika ufikire kwa ifeyo. Why he has come, Chifukwa chani adabwera, why he has to die on the cross, chifukwa chani anafa pa mtanda, to fulfill what purpose is he doing this for? kuti akwaniritse chifuniro chimodzi nchifukwa kupanga zonsezi. Understand? Mumvetsetsa? So there's two things that are being done here. Ndiye pali zinthu ziwiri zimene zachitika apapa. There is an actual process of washing away the sins of the people. Pali dongosolo limodzi limene lilipo lona kuti machimo atsukidwe. Who does this work? Adagwira ntchito imene ndani? Is it our work? Ndi ntchito yathu? Everyone, is it our work? Ndi ntchito yathu? To wash away our own sins. Kuti titsuke machimo athu omwe, We are coming free from our sins through our work. timamasuka kuchimo pogwira ntchito ifeyo. Every Bible says wage of sin is what? Baibulo limene kuti mphoto ya chimo ndi chani? Wage of sin is Mphoto ya chimo ndi imfa. if you want to pay the wage of your sins, Ngati mufuna inu mupereke mphoto ya chimo lanu, it's not that you can beg for forgiveness. sinkhani yona kuti mupemphe chikhululuko. That is not what Bible says. Si zimene Baibulo limanena. It's not that you can pray for forgiveness. Sinkhani yoti mupemphere chifukwa chikhululuko. It's not what Bible says. Si zimene Baibulo limanena. You cannot fast, Simungasale ask God for forgiveness. kumpempha Mulungu kuti akukhululukireni. Bible does not say the wage of sin is praying, confessing, Baibulo or sinena kuti fasting. mphoto ya chimo ndi kusala kudya kaya kupemphera kwambiri. Clearly, Bible says that wage of sin is what? Koma Baibulo momveka bwino kuti mphoto ya chimo ndi chani? Death. Ndi imfa. So only by a death Ndiyeno podzera mu imfa our sins can be machimo washed athu away. akhoza kutsukidwa. But then how can you yourself behave and act upon your salvation?
ndeno inu mungamapange bwanji ntchito pa chipulumutso chanu chomwe If you spare your life, ngati inu mungapereke moyo wanu if you use your life to sacrifice yourself, how can we live again? ndeno ngati inu mungapereke moyo wanu kuti mupereke chifukwa cha machimo anu mukhalanso moyo bwanji Everyone, it's not something that we humans can do. sichina chake chimene ife ngati anthu tikhoza kupanga That's why Jesus Christ came to this world, nchifukwa tsopano Yesu Khristu anabwera pa dziko lino lapansi very simply because wage of sin is death. mophweka chifukwa kuti mphotho ya tchimo ndi The imfa main purpose why Jesus Christ came to this world cholinga chachikulu chimene Yesu Khristu adabwera pa dziko lino lapansi is to give his life as a ransom. ndikupereka moyo wake ngati chikole As a ransom, to give his life to save us, to wash away our sins. kupereka moyo wake ngati chikole kuti akatipulumutse ku machimo athu Then what is it that we do? ndeno ifetu timapanga chani What is the job for us? ntchito yathu ndi chani tsopano It's not that we support his work. ndi sinkhani yoti ife tinthandizire It's ntchitoyi not that we help him to die. kapena kuti tinthandize kuti akafe Even our job is to listen to clearly his plans, ndikumvetsera why he's mwachidwi coming to this kudongosolo world, lake why he has to die on the kuti cross. chifukwa chani afunika afe pa mtanda Even our job is to listen from him. ndi ntchito yathu ndikumvetsera kwa iyeyi Our job is to what? ntchito yathu ndi yani Listen from him. ndikumvetsera Everyone, because this is a work which only Jesus Christ can fulfill and do. ndi chifukwa kuti ndi ntchito imene Yesu Khristu yekha angapanga ndi kukwaniritsa Today our job is to listen to that word. lero lino ndi ntchito yathu ndikumvetsera ku mawu amene wawo Understand? mumvetsetsa But today people are not interested in listening to the word of God. koma anthu ambiri lero lino sali ndi chidwi kuti akamvetsere mawu a Mulungu Just by listening, ndi pakumvetsera kokha people can receive true salvation. anthu akhoza kulandira chipulumutso choona Everyone, Bible says faith comes by baibulo hearing, limanena kuti chikhulupiriro chimadza ndi chani ndi hearing the mbiri what? mbiri yakumva mawu chani Word of God. mawu a Mulungu Yeah, faith comes by hearing the word of God. chikhulupiriro chimadza ndi mbiri mbiri yakumva mawu a Mulungu Bible says the just shall live by faith. akuti okhulupirira adzakhala ndi moyo ndi In chikhulupiriro other words, to become justified, munjira ina kuti munthu ukhale olungama we can find true salvation by what? tikhoza kupeza chipulumutso chenicheni potani By hearing, listening to the pakumva word of God. kumvetsera ku mawu a Mulungu Do you understand? mumvetsetsa So once again, ndekachikenaso simply our job as a human beings ndi ntchito yathu ngati anthu is not that we can do something for God. sinkhani yoti tipange china chake kwa Mulungu Our job is to listen to the words that Jesus Christ has brought to us. ntchito yathu ndikumvetsera ku mawu amene Yesu Khristu watibweretsera Our job is to listen to why he has come. ntchito yathu ndikumvetsera kune kuti adabwera pa dziko lapansi pano Our chifukwa chani job is to listen to what purpose he is being crucified on the cross. ntchito yathu ndikumvetsera kune kuti chifukwa chani anakupachikidwa pa mtanda And also our job is to listen, what does this serve? What does this mean, him dying on the cross? mamakanso kumvetsera kune kuti izi zikugwira ntchito yanji pakufa pa mtanda paja Our job is to listen from him. ndi ntchito yathu ndikumvetsera kwa iyeyo Work ntchito is done by who? imagwidwa ndi ndani The work is done by who? ntchitoyo igwidwa ndi ndani It's done by who? ndi ikugwidwa ndi ndani Jesus. Yesu Work itself is done by Jesus. ntchitoyo ikugwidwa ndi Yesu Our job is to listen and receive what he has told us. ntchito yathu ndikumvetsera ndi kulandira pa zimene iye watifotokozera Amen. amen That is the main teaching, spiritual teaching of this Bible. uku iyi ndi chiphunzitso cha uzimu chenicheni chokhudza baibulo Because we humans, we do not have the power to do good. chifukwa chake ife tidalibe mphamvu yoti tipange We do zabwino not have power to wash away our sins. kamenanso yotsukira machimo athu Our job is to look upon to Jesus ndi ntchito yathu ndikoyang'ana kwa Yesu and listen from him. ndi kumvetsera kwa iyeyo Do you understand? mumvetsetsa And receive his word.
ndikulandira mawu ake. Our job is to stand there to listen and receive the word. Ntchito yathu ndikuyima pamenepo ndikumvetsera ndikulandira mawuwo. The work itself, Ntchitoyo yeniyeniyo, the process of washing away the sins, dongosolo lotsuka machimo, it is being done by who? lidagwidwa ndi ndani? Is it done by us or is it Imagwidwa done ntchito ndi by ife kapena Jesus Christ? Yesu Khristu. Yes, that work is being done by Ntchito imeneyi idagwidwa ndi ndani? Jesus Christ. Yesu Khristu. But today, Koma leloli in this John chapter 2, mu Yohana mu chapter 2, many people have gathered around. anthu ochuluka asonkhana. Why? Chifukwa chani? Because it's a Passover feast. Chifukwa kuti ndi mwambo wa Pasaka. And they want to worship God for freeing them from Egypt. Ndeno afuna mpembedze Mulungu chifukwa chowamasula ku Igupto. Is that right? Si choncho? God freed them from Egypt, from the slavery. They were slaves for 400 years, over 400 years in Egypt. Mulungu anawamasula ku zaka 400 zimene anali ku Igupto. Now, as they're becoming free from Egypt, Ndi pamene amasulika ku Igupto, the last plague, out of the 10 plagues, the last plague which God has put upon the Egyptians muliro omaliza umene anayika pa Igupto was this feast called the Passover. ndi wamwambo uwo otchedwa Pasaka. Do you know about the Passover? Mmadziwa zokhudza Pasaka? Do you know about the Passover? Mmazidziwa zokhudza Pasaka? Yes, what was this plague about? Ndeno muliri udali otani? Yes, simply, God commanded Moses. Ndeno ndiophweka Mulungu anamuza Mose. What did God command? Anamuza kuti chani? In this particular day, I will send down my angels. Ndeno mu tsiku ngati ili ndidzatumiza mngelo wanga. Now, I want everyone to go into your house. Ndiye ndikufuna wina aliyense apite mu nyumba mwake. And on this night, my angels will come Ndiye usiku mngelo adzadutsa. and will strike Ndipo adzapha all the firstborn. ana onse oyambirira ubadwa. The firstborn among people, Oyambirira ubadwa kwa anthu, the firstborn among cattle. kwa ku ng'ombe. I will strike all the firstborns, God Ndiye said. ndidzapha onse oyambirira kubadwa. It's a judgment day. Ndi chiweruzo, ndi tsiku la In other chiweruzo. words, this is a judgment that has come upon the people. Ndiye munjira ina iyi ndi chiweruzo chimene chikubwera kwa anthu. Our married brothers and sisters, do you have your firstborn? Ndiye kwa anthu okwatira kuti ndi ana oyamba. On this day, if you do not follow what God has commanded, Ndiye mu tsiku ili ngati inu simunatsatire zimene Mulungu anena. just imagine that your firstborn child will have to die. Ino ndiye kuti Mulungu olingala kuti mwana wanu oyambayo akufa. Very fierce, very fearful judgment of God, right? Ndi chiweruzo choopsa cha Mulungu si choncho. But God gave them one way so that this judgment can pass over them. Ndiyeno Mulungu anapereka njira imodzi yone kuti chiweruzo chichi chikangokudumphani. What they had to do is they had to kill a lamb Ndiye chimene amayenera achite nkupha nkhosa or goat, kapena mbuzi. take the blood, Ndikutenga mwazi uja. and he says, use the hyssops, a bush of hyssops, Ndiye to mugwiritse paste the blood. ntchito kachinyatsi kupaka pa Where do chitseko. they paste the blood? Amamwayika pati mwaziwo, It said, paste the blood on the doorpost, 2 doorposts. There's 2 amapenta doorposts. mwaziwo ndikuti pa chitseko. If you see the door, there's a door like this, right? Ndiye pa chitseko chimakhala choncho, si choncho? Is that right? Si choncho. These 2 that is facing the wall is called the doorpost. Ndiyeno izizi zimene zimayang'ana kujenuzi timazitchula unoti maposti God said, achitseko. put the blood on the 2 doorposts Ndiyeno Mulungu anamanena kuti muziyika and pa also maferemu on the achitseko amenewo. lintel of the door, Ndiye poloyeranso on the top pamwambapa, of the door. pamwambapa makamaka. So on these 3 sides, on the top of the door, lintel, and also the 2 doorposts, Ndiye put pamwamba the pa blood. chitsekopa komanso maferemumu. Is that right? Si choncho? God said, every house, Ndiye Mulungu amanena kuti mu I nyumba will ine visit yonse, every house. nyumba ine yonse ndidzayendamo. And if I see that blood has been pasted on the doorpost and the lintel of the door, Ndiye ndikaona noti pa chitsekopa pali mwazi. God said, my judgment Ndiye Mulungu adanena kuti chiweruzo changa will pass over you. ndiye chikangokudutsani. Will not go inside
and to kill the firstborn sichikalowa nyumbamo ndikupha mwana woyamba will pass over you. chikangokudutsani. You understand? Mumvetsetsa? So, on this day, it was a day where people could have faced death of their children, death of their fathers, death of all the firstborns. Ndiyeno linali tsiku limene mahanja adakakumana ndi imfa za anthu oyamba. But anyone who had the blood on the doorpost and the lintel of the door, Komano wina aliyense amene amapaka mwazi pa chitseko chake, God said, I will pass over this house. I will not strike them. I will not put judgment upon them. Mulungu adanena kuti ndikangodutsa sindikapereka chiweruzo mu nyumba imeneyi. You understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense. So all the Israelites, Ndi Aisraeli onse because they fear God and they respected God, chifukwa amaopa Mulungu komanso amalemekeza, they put the blood on the lintel and doorpost of every house. ndiyeno anayika mwazi pa khomo la chitseko linali lonse. Do you understand? Mumvetsetsa? For example, let me just give you one condition. Ndi mwachitsanzo ndikupatseni condition imodzi. There was a thief. Ndi panali mbava. Father is a thief. Ndi mwina bambo ndi wokuba. He stole. Ndi adaba. He has sinned. Ndino achimwa. He deserves to be punished, isn't it? Ndi afuna alangidwe si choncho? Right? Si choncho? But that thief also put the blood on the lintel and the doorpost. Koma mbava imeneyi yayikanso mwazi wake pa chitseko paja. Can the angel of God go inside and strike this thief? Ndi mngelo amene yakhozolowa nkukapha mwana woyamba? Or the angel of God pass over this house? Kapena mngelo yakangodutsa nyumba imeneyi? Yeah, pass over. Akangodutsa. Yes, that's right. So whether you are, what kind of sin you have committed, what kind of person you are, it's not important. Ndi zimene mwachita kacho tchimo limene mwapanga zimene sizofunikira. How well you serve God, how well you worship God is not important. Mmene mapembedzera Mulungu bwino ndi zina zonse zimene machita How sizofunika. good you are, evil you are is not what God is Kaya checking. ndino wabwino bwanji kaya ndino oyipa bwanji zimene sizofunikira. When I see the blood, God said, I will. Koma pass ndikaona over. mwazi Mulungu akunena kuti adzatani? Adzangodutsa. That's why all the houses of Israel, they have painted the blood on Chifukwa nyumba zonse za ku Israeli adayika mwazi pa chitseko. the doorpost and the lintel. Molowera pa chitsekopo. That's why the judgment of God passed over all the houses of Israel. Nchifukwa chiweruzo cha Mulungu chidadutsa pa nyumba zonse za ku Israeli. But what about Pharaoh, Koma tsopano kwa Farao bwa, who was a king of Egypt? anali mfumu ya ku Igupto. Did Pharaoh put the blood? Ndi On the Farao doorpost? anayikanso pa mwazi pa chitseko pake? He did not. Sanayike. That's why the angels of God went inside and he struck Pharaoh's son. Nchifukwa ngelo atalowa nyumba muja anakapha mwana woyamba. And the Pharaoh's firstborn son died. Mwana woyamba wa Farao anafa. This was the 10th plague God has put upon Egypt before Unali muliri wachiteni freeing the Israelites from Egypt. umene Mulungu anayika ku Igupto asanatulutse ana Israeli mu So Igupto. from that time, this has become a feast, Ndeno yambira nthawi imeneyo uwu wakhala mwambo. a Passover feast. Mwambo wa Pasaka. So for 1,500 years, Ndiye kwa zaka 1500 they have been keeping this feast to celebrate, to praise God, to worship God. akhala kusunga mwambo umenewu kumpembedza Mulungu ndi kumulambira Mulungu. You understand? Mumvetsetsa? That's why they also brought oxen, sheep, because this was the way how Israel have been worshiping God for the past 1,500 Chifukwa years. amabweretsanso nkhosa komanso ng'ombe umu ndimene akhala kupembedzera kwa zaka 1500. But the problem is, everyone, Komano vuto ndila kuti wina aliyense they have learned the physical process, awa waphunzira process ya kuthupi, but they did not understand the actual heart of God behind this. komano sanaphunzire mtima weniweni wa Mulungu kumseri kwa mwambo umenewu. They're just celebrating God. Oh, it's a Passover feast. It's the day God saved us, freed us from Ndi Egypt. anthu akungodumba zikoma kwambiri Mulungu munatipulumutsa ku Igupto. Through the 10th plague, the Passover feast came to Udzera pa us. muliri wachikhumi ndi kuti mwambo wa Pasaka udabwera. That's why for 1,500 years, Israel have been keeping this feast. Nchifukwa kwa zaka 1500 Aisraeli akhala kusunga mwambo umenewu. So they have all gathered to celebrate the Passover. Ndi osakumana kuti akondwerere za mwambo umenewu.
Now, as usual, there people were selling the oxen. Why? There are people who came to worship God, but they did not have the materials to worship. ndiye mwachizolowezi anthu ndikuti atenga ng'ombe zawo mwachizolowezi afuna akapereke. So physically, the people, Israelites, were one by one paying money to buy oxen, to buy sheep. ndiye kuthupi with this- mmodzimmodzi ana aisraeli ndikuti amapereka ndalama kuti agule ng'ombe kapena nkhosa. With this, I want to sacrifice unto Lord and worship our God for Ndi His ndalama deliverance. ndi ndalama zangazi ndikufuna ndipereke sembe kwa mulungu kunthokoza. That's why people have gathered around, and the Israelites who thought that this time is precious, they also brought out oxen to sell, to help people to prepare for this day of the Passover. nchifukwa anthu amapereka basi nkumakhala ndi nkhosa ijo kuti kukonzekera kuti akhale ndi mwambo umenewo. It's a truly wonderful day, wonderful feast, which Israel people want to remember. ili lidali tsiku lapamwamba limene aisraeli amafuna alikumbukire. Is that right? si choncho? But then Jesus also came to this Passover feast. komano aisraeli adabweranso kumwambo umenewu. When he went up to the temple, ndeno atapita ku mukachisi muja when he saw the people who have gathered around to sell the oxen and sheep, ataona anthu amene amagulitsa nkhosa komanso ng'ombe zawo. was Jesus happy? kodi yesu khristu anali osangalala? Happy that so many people have gathered to worship the Father God? kusangalala kuna kuti anthu ambiri asonkhana kuti adzampembedze mulungu wakumwamba. You know, it's not a different God. The God of Israel and God that Jesus called him Father is the same God. ndiye mudziwe una kuti mulungu wake ndiye mweyo ameneyo amantchula komanso mulungu yesu khristu amantchula kuti ndi mulungu wanga. But they have all come to worship the same God onsewa abwera kuti adzapembedze mulungu mmodzi in honor and respect of their salvation, the deliverance. kuti ampembedze mulungu pa chifundo chimene chabwino. Then, why was Jesus angry seeing these people? ndiye chifukwa chani yesu anakwiya pakuona anthu amenewo? They have come to worship the Lord. abwera kuti adzampembedze mulungu. Isn't that right? si choncho? They have come to worship and celebrate this special day that God has delivered them. abwera kuti adzampembedze ndi kusangalala pa tsiku limenewo adamasulika. Passover is one of the most important feast, holiday for Israel. tsiku la pasaka ndi tsiku limodzi limene lilofunika kwambiri ku israeli. It's the day they have become free from slavery. ndi tsiku limenewo anamasuka ku ukapolo. You understand? mumvetsetsa? It's the most important day. ndi tsiku lofunikira kwambiri. One is the Independence Day for Malawi, ndi tsiku la ufulu kuno ku Malawi ndi tsiku lanji? 6th of July, right? ndi July 6 si choncho? Right? si choncho? Isn't that the most important holiday for Malawi? kodi si tsiku lofunika kwambiri kuno ku Malawi? Yeah, like the Passover feast was the most important day for Israel people to celebrate. mwachonchonso tsiku la pasaka idali labwino kwambiri lofunikira kuti azisangalira aisraeli. So for 1,500 years, they have been following the same thing, worshiping God, giving their offering ndiye kwa zaka sacrifice to God. 1500 akhala kutsatira zimenezi kumpembedza mulungu kupereka zinthu zawo kwa mulungu. It's a day when they pray to God and glorify God. ndi tsiku limene amapemphera komanso kumpembedza mulungu wawo. But Jesus came up to that mountain. komano mulungu yesu khristu anabwera ku phiri limeneli. It's not that he was pleased to see the people around to worship God. sinkhani yoti adali osangalala kuona anthu kuti amupembedza mulungu. Suddenly, Jesus went, he took some rope cords. ndeno yesu khristu mokwiya anapita kukatenga zingwe zina. He made a whip. ndi adakoza chokwapulira. He started to go around and whipping, beating people. ndi adangozungulira wakwapula anthu. Get out! tachokani apa. Get out! tulukani. He flipped over the table. They were selling kenako money exchange. anatembenuza matebulo. Get out! tulukani. Right? si choncho? Don't make my father's house a house of merchandise. musaipange nyumba yanga kukhala ya zamalonda. Everyone, it's not that Israel was doing this just to make a marketplace in the temple. sikuti aisraeli amapanga zimene kuti angopanga zinthu zamalonda mu Do you know mkachisi. how much strongly Israel people respect the Temple Mountain? mudziona kuti aisraeli amapembedza lemekeza bwanji For them, it's the most holistic site. malo amenewa ndi malo ofunikira kwambiri kumene kunamangidwa kachisi. Everyone, it's not that they're there to make a marketplace. It's not about that. sinkhani yona kuti wakapange zamalonda sinkhani ya zimene zozoyi. On this particular day, it's a Passover feast. They have to sacrifice to God. koma tsiku lina anenewo alipembedze apereke nsembe zawo tsiku la pasaka. Jesus does not know that. yesu samadziwa zimenezo? He knows. amadziwa. But why is it that Jesus was so angry?
koma nchifukwa chani Yesu anali wokwiya kwambiri? Why did he start to make a whip and start to hit people and chase them out? Nchifukwa chani anapanga chokwapulira nkukwapula anthu Why did he atuluke? flip over the table? Nchifukwa chani analembetuza matebulo? Everyone, the problem is, Ndi vuto linali lokuti it may seem like the Israel people are respecting God, zimaoneka ngati ana Israeli akulemekeza Mulungu, but Israel people were not respecting God. koma ana Israeli samalemekeza Mulunguyo. Why? Chifukwa chani? Everyone, like Bible says here, Monga mmene Bible likunenera apapa. Bible says in John chapter 1, Bible likutera mu Yohane chapter 1. let's see here. Tione penepo. John chapter 1 verse 4. Yohane chapter 1 verse yake ya 4. Bible says in him. Bible likuti mwa iye. Sorry, let's see from verse 1. Ndiye tiyambire verse ya 1 makamaka. Verse 1. Verse In the yoyamba. beginning was the Word, Word was with God, and Word was God. Pachiyambi panali mawu ndipo mawuwo anali kwa Mulungu ndipo mawuwo ndiye Mulungu. And then verse 4. Ndiye verse 4 kenako. In him Mwa iye was life. munali moyo. In other words, Munjira ina. he is the Word. Ndi mawu iyeyo. Jesus Christ is what? Yesu Kristu ndi chani? Word of God. Ndi mawu a Mulungu. Inside Jesus there was Mkati mwa Life. Yesu Kristu munali moyo. life, Munali moyo and the life was the light of ndipo man. moyo udali kuwunika. Everyone in our church, Ndiyeno wina aliyense mu chalichi mwathu we believe that salvation comes by hearing the word of God. timakhulupirira kuti chipulumutso chimabwera pakumvera mawu a Mulungu. That's why we are guiding people to explain so that you can understand and you can respect the word of God. Chifukwa tikuwatsogolera anthu kuti azifotokoza komanso azimvetsetsa mawu a Mulungu. But the problem is, Koma vuto ndi lakuti it's not that only God is working. sinkhani yoti Mulungu yekha akugwira ntchito. Satan also works in our time. Ndiyeno Satananso amagwira ntchito mu nthawi yathu ino. You might not know, Inu mwina simungadziwe. but Bible says Koma Bible limati Satan himself also dressed himself up as an angel of light. Satana mwini amadzitembenuza yekha kuvala ngati mngelo wakuunika. Let's see 2 Corinthians chapter 11. Tione Akorinto oyamba wachiwiri chapter 11. 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Akorinto wachiwiri chapter 11 verse ya 13. 14 makamaka. Let's hear. Ndiye tiye tione. And no wonder, for Satan himself transformed himself into an angel of light. Ndipo kulibe kudabwa pakuti Satana yemwe adzionetsa ngati mngelo wakuunika. Everyone, Bible said, Ndiye wina aliyense Bible likuti in him, mwa iye, inside Jesus Christ, mwa Yesu Kristu is what? muli chani? Life Moyo and the ndi chani? light. Ndi kuunika. Understand? Mumvetsetsa? Is that right? Si choncho. Everyone, inside Jesus Christ, in other words, this light means salvation. Ndiyeno munjira ina kuwalaku kukutanthauza chipulumutso. Inside Jesus Christ, there is life and the Mkati light of mwa Yesu men. Kristu muli kuunika ndi moyo wa anthu. Correct? Si choncho? So, in other words, inside Jesus Christ, there is Mkati mwa Yesu salvation. Kristu munjira ina muli chipulumutso. We need to receive the salvation that is inside Jesus. Tiyenera tilandire chipulumutso chimene chili mkati mwa Yesu Kristu. But here in again, go back to Corinthians, Ndiye tibwererenso kwa Akorinto. 2 Corinthians chapter 11, verse 14. Akorinto wachiwiri chapter 11 verse yake ya 14. For Satan himself transformed himself into an angel of light. Satana yemwe adzionetsa ngati mngelo wakuunika. 15. Therefore is no great thing if his ministers also transform themselves into ministers of righteousness, whose end will be according to their works. Chifukwa chache sikuli wathu kwaukulu ngatinso atumiki ache adzionetsa monga atumiki achilungamo amene chimaliziro chawo chidzakhala monga ntchito zawo. Even here, Satan also,
he transformed himself as an angel of light. apanso satana mwini amadzisanduliza yekha ngati mngelo wakuwunika. In other words, he's saying, I can also give you salvation too. Amateronso munjira ina kuti ndikhoza kupatsanso And chipulumutso. all the people who's following Satan's teachings, Ndi anthu onse amene akutsatira chiphunzitso cha satana they also minister of righteousness. They preach righteousness. amatumikiranso chilungamo. Yeah, we have to worship God. Tiwene We have to tipembedze pray. Mulungu, We tipemphere. have to give our offerings to the Lord. Tipereke zopereka kwa Mulungu. There's now two different ways of worshiping here. Ndi pali mapembedzedwe a mitundu iwiri apapa. One that is being guided by Jesus Christ. Ndi pali wina amene ukutsogozedwa ndi Yesu One that Khristu. is being guided by Satan. The devil. Wina amene ukutsogozedwa ndi Satana. Understand? Mumvetsetsa? You understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense. Then the problem is, Ndi vuto ndile kuti why did Jesus Christ become angry when he went up to the temple? nchifukwa chani Yesu Khristu anali okwiya atapita mu kachisimu cha. Muona kuti nchifukwa chani? Why was he angry? Adali okwiya chifukwa chani? The understanding the people have, Kamvetsetsedwe kamene anthu ali the nawo. way that they were worshiping God, Njira imene amagwiritsa ntchito the popembedza way Mulungu. how they were serving God. Mmenewo amatumikirira Mulungu. Do you think that this worshiping service came from God or is it from Satan? Muona ngati kupembedza umene kudachoka kwa Mulungu kapena Satana. Why did Jesus become angry? Nchifukwa chani Yesu anali okwiya? Because this was not a true worshiping that has come from. Chifukwa kusipembedza kwenikweni kochokera kwa Mulungu. You get what I'm saying? Mumvetsetsa chimene ndikuyankhula? Do you understand? Mumvetsetsa? While they were busy giving their offerings and service to God, Mmene anali bize kupereka zopereka zawo kwa Mulungu. although Jesus Christ was there, Ngakhale Yesu Khristu anali pamenepo. although Jesus Christ has come into this world, Ngakhale Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi. although Jesus Christ was moving around them, Ngakhale Yesu Khristu amadutsa pakati pawo. all the attention and focus was upon their own traditions, their own worship Chinthu chawo things chonse before chidali God. pa zipembedzo zawo zachikhalidwe. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense? They did not understand the real heart of God. They did not understand the true way of salvation. Iwo samamvetsetsa chifuniro cha Mulungu ndi chikhulupiriro chenicheni. People were just busy with their own worshiping, their own ways, how they used to follow Anthu traditions. anakanganidwa ndi kupembedza kwawo ndi mmene adazolowera kupembedza kwa Mulungu. Sadly, Mumvetsa it chisoni. seems like they're respecting God, honoring God, Akuone glorifying kuti God. apembedza Mulungu akumutumikira Mulungu. But this was not according to the will of God. Koma ichi sichinali molingana ndi chifuniro cha Mulungu. Now, everyone, we need to learn from here today. Ndiye tifune tiphunzire choka pamenepa leloli. How do you know that our worshiping here, Ndiye mmadziwa bwanji kuti kupembedza our kwathu service kunoku, here, service yathu kunoku, is this true worshiping following after the light, which is Jesus Christ? ukupembedza kwenikweni kumene kukutsatira Yesu Or Khristu, are we following the light which was transformed by Satan? kapena ife tikutsatira kuwala kumene kukutembenuzidwa kubwera ndi Satana? How can you differentiate? Inu mmasiyanitsa bwanji? Very simple. Mophweka. All we need to learn here is understand what is the basic understanding of service. Chimene tifuna tiphunzire kumvetsetsa kune kuti service yewona imatani. You understand? Mumvetsetsa? What is the secret to the service? Ichi ndiye chinsinsi cha kupembedza kuona. That's why I read to you this book of John chapter 2 today. Nchifukwa ndakuwerengerani Yohane chapter 2 lero lino. Now, to explain this, let's go back to the book of Exodus chapter 13. Kuti tifotokoze tibwere ku Exodus chapter 13. There's one thing that God had told Israel people to keep in their mind when they're doing the Passover feast. Padali chinthu chimodzi chimene Mulungu anawuza anthu une kuti asunge pamene akupanga Pasaka. Exodus chapter 13. Exodus chapter 13. Let's see here. Tione apa Verse 6. verse yake ya 6. Sorry, let's see chapter 12, verse 13. I think Mama katione Exodus chapter 12 verse 13. Exodus chapter 12, verse 13. 12 verse yake ya 13 Exodus. Now, this was Jesus explaining to them about the Passover feast. Ndiye kunali kufotokozera Yesu Khristu zokudza Pasaka.
Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. Ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mudzakhalamo. Pamenepo ndiona mwaziwo ndidzapitirira inu ndipo sindidzakhala mliri wokuwonongani. God has explained about how this feast is being carried on. Ndeno Mulungu afotokoza mmene mwambo uzidzachitikira. Next verse. Ndi verse yotsatira 14. So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as the feast to the Lord throughout your generations. You shall keep it as a feast by an everlasting ordinance. Ndipo tsiku lino lidzakhala kwa inu chikumbutso, muzilisunga la madyerero a Yehova ku mibado yanu, muzisunga la madyerero likhale lemba losatha. Now remember, Ndiye mukumbukire, this is the Passover feast. uwu ndi mwambo wa Pasaka. But everyone, Koma wina aliyense, did you know that during the time of the Passover feast, ndiye mudziwe una kuti nthawi ya mwambo wa Pasaka there is one more feast ndiye padalinso mwambo wina which God has commanded the Israelite people to respect. limene Aisraeli anawawuza kuti azililemekezanso. So when the Passover feast is being carried on, Pamene Pasaka mwambo wake ukuchitika, while the Passover feast is happening, pamene Pasaka akuchitika, there is another feast God has commanded the Israelites to keep. padalinso mwambo wina umene Mulungu anawuza kuti azisunganso ana Israeli. Now, if you understand this, you can understand the heart of God a little bit. Ndiye mutamvetsetsa mwambo umenewu ndiye mumvetsetsa kwambiri Let's mtima wa hear Mulungu. verse 15. Ndiye tione verse ya 15. Exodus chapter 12, verse 15. Exodus chapter 12 verse 15. Suddenly God says like this: Ndiye mwadzidzidzi Mulungu akutero kuti 7 days you shall eat unleavened bread. masiku asanu ndi awiri muzidya mkate wopanda chotupitsa. Suddenly God is saying during the Passover feast, Ndiye mwadzidzidzi Mulungu akunena kuti nthawi ya it's Pasaka not just that you put the blood, sinkhani yoti mungopanga mwazi. there's one more condition to this feast. Ndiye palinso chinthu chimodzi chofunika pa mwambo umenewu. From the day of Passover for 7 days, you shall not eat a certain bread. Kuyambira pa nthawi ya tsiku la Pasaka musamadye buledi wina wake. What bread is that? Buledi wakadalotani? Bible says Bible limati unleavened bread. buledi wopanda chotupitsa. Do you know what is leaven? Mudziona kuti chotupitsa nchani? Leaven is like yeast. Ndeno chotupitsa chili ngati yeast. When you mix flour, Mukaphatikiza flour wanu you mix together with yeast. ndiye mmaphatikiza limodzi ndi So yeast. the yeast makes the bread to puff up, Kuti ampange buledi ya make it chikule. soft and smooth so they can puff up. Ndiye chimakhala chofewa kuna kuti chimakula. Understand? Mumvetsetsa? That is the yeast, the leaven. Ndiye amene ndiye yeast kapena kuti chotupitsa. Bible says 7 days you shall eat unleavened bread. Ndiye naona kuti kwa masiku asanu ndi awiri musadye chotupitsa. So don't eat yeast, eat leaven. Ndiye musadye mkate wa God chotupitsa. prohibit you to eat the leaven. Ndeno Mulungu akuletsa kudya chotupitsa. Why? Chifukwa chani? Now, let's go on. Ndiye tipitirize. On the first day, you shall remove leaven from your houses. Lingakhale tsiku loyamba muzichotsa chotupitsa m'nyumba zanu. For whoever eats the leavened bread from the first day until the 7th day, that person shall be cut off from Israel. Pakuti aliyense wakudya mkate wa chotupitsa kuyambira tsiku loyamba kufikira tsiku lachisanu ndi chiwiri, munthu ameneyo adzasadzidwa kwa Israeli. It's not that only you cannot eat. Sinkhani yoti ino mukhoza kungodya. God said, remove all the leaven from your house. Akunena kuti muchotsenso ngakhale china chonse chokhodza zotupitsa m'nyumba mwanu. You understand? Mumvetsetsa? Remove what? Muchotse chani? Remove what? Muchotse chani? Leaven. Chotupitsa. Remove all the leaven from your house. Muchotse china chonse chimene chili chotupitsa m'nyumba mwanu. Don't put leaven in your house and don't even eat leaven. Musadye chotupitsa china chonse komanso ngakhale kuchisiya m'nyumba mwanu. And then verse 16 says, Ndi verse 16 akuti on the first day there shall be holy convocations, and on the 7th day there shall be holy convocations for you. No manner of work shall be done on them, but the which everyone must eat, that only eat be prepared by you. ndipo tsiku loyamba kukhale kusonkhana kopatulika ndi tsiku lachisanu ndi chiwiri
kukhalenso kusonkhana kopatulika, pasachitike ntchito masikuwo zokhazi zakudya anthu onse ndizo muzichita. No manner of work shall be done on them. Pasakhale ntchito imene ichitike pa nthawi imeneyi. One more thing God said, do no work. Ndiye chinthu chinanso chimene Mulungu akunena ati pasakhale ntchito. Do you understand? Mumvetsetsa? No manner of work. Pasakhale ntchito ina iliyonse imene ichitike. 17. So you shall observe the feast of unleavened bread, for on this same day I will have brought your armies out of land of Egypt. Therefore you shall observe this day throughout your generations as an everlasting ordinance. Ndipo muzisunga madyerero amkate wopanda chotupitsa, pakuti tsiku lomwe lino ndinatulutsa makumi anu m'dziko la Igupto chifukwa chache muzisunga tsiku lino m'mibado yanu lemba losatha. Everyone, how important is this? Ichi nchofunika bwanji kodi? Just like the Passover is very important. It's the day of salvation, deliverance. Monga so Pasaka uli ofunika kwambiri. God said on the same day you shall keep the feast of unleavened bread. Pa tsiku lomwelo muzisunganso mwambo wa mkate wopanda chotupitsa. So the Passover feast, Nde mkate za Pasaka, the feast of unleavened bread, ndi wopanda chotupitsa, it's the same day or different? ndi zosiyana kapena zofanana? Huh? It's the same feast or different feast? Ndi mwambo umodzi kapena osiyana? It's same. Ndi ofanana. Understand? Mumvetsetsa? The Passover feast and Pasaka feast of unleavened bread is komanso one opanda same chotupitsa day feast. ndi chinthu chimodzi chimene chikuchitika tsiku limodzi. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa chimene ndikuyankhula? Do you understand? Mumvetsetsa? Everyone, we must understand that during the Passover, we must remind ourselves the feast of unleavened bread. Ndi pa nthawi ya Pasaka ifenso tizikumbukira mwambo wopanda chotupitsa. Why did God put this together? N'chifukwa chiyani Mulungu anaziyika izi pamodzi? What was the heart of God? Mtima wa Mulungu udali otani? Everyone, let's look at Luke chapter 22. Ndiye tione Luka chapter 22. Luke chapter 22. Luka chapter 22. Even the day when Jesus Christ was to be caught to be crucified. Ndiye ngakhale pa tsiku limene Yesu Khristu amafuna apachikidwe. Verse 1. Vesi yoyamba. Luke chapter 22. Now the feast of unleavened bread drew near, which is called what? Ndipo phwando la mikate yopanda chotupitsa linayandikira ndi lotchedwa Pasaka. Everyone, let's read all together. Ndiye tiye tiwerenge limodzi. Ready? Begin. Now Ndipo the phwando la feast mikate of yoyanda unleavened bread yopanda drew chotupitsa near, linayandikira which is ndipo called lotchedwa Passover. Pasaka. So God calls this same, it's one same feast. Ndeno Mulungu akuzitchula izizi ndi mwambo umodzi. True Passover must be the day of a feast of unleavened bread. Ndeno tsiku la Pasaka loyenanso likhale tsiku lopanda chotupitsa. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense? Everyone, this Passover and unleavened bread feast is the same thing. Ndiye tsiku ili lokudza Pasaka komanso lopanda chotupitsa. Then now Ndi tsiku limodzi. let's understand, why did God put this together? Ndiye timvetsetse kuti n'chifukwa chani anaziyika pamodzi Mulungu. Like I told you, Monga ndinakuwuzirani. Jesus Christ is the Word of God, Ndeno Yesu Khristu ndi mawu a Mulungu. who is the life Amene ndi moyo and the light komanso of kuwunika men. kwa anthu. If you want to become free from your sins, Ngati mufuna mumasulidwe ku machimo anu, we need to look up Jesus Christ. tifune tiyang'ane kwa Yesu. We need to understand the message, Tione timvetsetse uthenga, the word that He wants to deliver to us. mawu amene afuna apereke kwa ifeyo. We need to understand the light which comes out from Jesus Christ. Tifune timvetsetse kuwala kumene kuchoka kwa Yesu Khristu. How do you differentiate the light from Jesus Christ and light from Satan? Mmasiyanitsa bwanji kuwala kumene kumachoka kwa Yesu Khristu komanso kwa Satani? Everyone, the feast of unleavened bread. Ndeno uphwando lopanda chotupitsa. This will help us to understand whether this worshiping is true worshiping or not. Ichi chikatipanga kumvetsetsa kuti kupembedza kuona kapena ayi mwambo wopanda chotupitsa.
Now, what is the meaning of leaven? Why God said to remove all the leaven from the house? Nchifukwa yani mulungu adanena kuti muchotse zonse zotupitsa zonse nyumba Why mwanu. did God say don't eat leavened bread for 7 Nchifukwa yani days? mulungu adanena kuti musabodye chotupitsa kwa masiku asanu ndi awiri. Why God has put the Passover and the Feast of Unleavened Bread together? Nchifukwa yani Pasaka ndi mwambo wopanda chotupitsa anazika pamodzi. And there's a special reason why. Pali chifukwa chimodzi chokwanira chimene Let's chikuti. look at one more word. Ndiye tiwerenge mawu ena. 1 Corinthians chapter 5, verse 6. Akorinto oyamba chapter 5. What is the meaning of this leaven then? Tanthauzo lake lotani? Everyone, 1 Corinthians chapter 5, verse 6 says like this. Ndeno Akorinto oyamba chapter 5 verse 6 ikuti. Repeat after me. Muwerenge nane limodzi. Your glorying is not good. Kudzitamanda kwanu sikuli kwabwino. Repeat after me. Your glorying is not. Mubwereze nane kudzitamanda kwanu sikuli kwabwino. Wait, follow after me. Your glorying is not good. Once again, your glorying is not good. Everyone, what is leaven? Ndeno wina aliyense chotupitsa nchani? Bible says here, do you not know that little leavens the whole lump? Kodi simudziona kuti chotupitsa pang'ono chitupitsa mkate wonse? In other words, what is leaven? Ndiye munjira ina chotupitsa nchani? Work of human beings. Ntchito ya munthu. Work that has been done by men. Ntchito imene yagwiridwa ndi munthu. Your work that you have done for God, Ntchito yanu imene mwachita pa Mulungu. Bible calls that leaven. Mulungu akulitchula chimenecho chotupitsa. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa chimene ndikuyankhula? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa? What is leaven? Chotupitsa nchani? What is leaven? Chotupitsa nchani? Human work, our work. Ntchito ya munthu, ntchito zathu. Work that is done by our strength, our power. Ntchito zimene zachitika mu mphamvu zathu. The work that has been done through my hands. Ntchito imene yagwiridwa ndi dzanja langa. Bible calls that leaven. Bible limatchula chimenecho chotupitsa. In other words, during the day when God brought the deliverance to Israel, Munjira ino chokera nthawi imene Mulungu anatulutsa Aisraeli. God did not want the people to work. Mulungu sanalole anthu agwire ntchito. God did not want people to lay their hands upon the work of Jesus Christ. Mulungu sanalole anthu kuti atenge manja awo ayike pa ntchito ya Mulungu. Understand? Mumvetsetsa? God prohibited people to do anything. Mulungu analetsa anthu kuti achite chinechi chonse. Why? Chifukwa chani? Because people do not have that power to do the work. Chifukwa anthu alibe mphamvu imeneyi yogwira ntchito. But today, sadly, Koma lero lino mochititsa as manyazi, people go to church, anthu amapita ku chalichi, it's not that they're being guided to be taught that you have no power. saphunzitsidwa kunena kuti inuyo mulibe mphamvu. People are being guided to ask to do something to God. Koma anthu akuwuzidwa kuti achite chine chake kwa Mulungu. That's why when Jesus went up to the temple, Nchifukwa Yesu Khristu atapita ku kachisi. why are people preparing oxen and sheep? Nchifukwa chani anthu akukonzekera za ng'ombe komanso Their nkhosa. focus was to what? Chidwi chawo chidali chani? To work, to give their glory, their way, Kugwira their ntchito kuti hands. apereke ulemerero wawo kuthekera kwawo. Translate after I finish, okay? Oh, they were trying to glorify God with their hands and their efforts. Amafuna azimpembedza Mulungu ndi ntchito zawo ndi mphamvu zawo. You understand? Mumvetsetsa? Yeah, they thought that they can be able to work with their hands. Amaona ngati ali kuthekera kuti akhoza kugwira ntchito ndi manja awo. They were not there prepared to receive the word of God. Sana ali pamenepo ukonzekeretsedwa kuti alandire mawu a Already the Mulungu. heart of Satan entered inside the human's heart. Pamene ntchito ya Satana yalowa m'mitima mwathu. What kind of heart is that? Ndi mtima wanji umenewo. I can do something for God. Ndikhoza kuchita china chake kwa Mulungu. I can glorify God. Ndikhoza kumpembedza Mulungu. I can pray to God. Ndikhoza kupemphera I kwa can Mulungu. do this. I can do that. Ndikhoza kuchita ichi, ndikhoza kuchita icho. People have the heart thinking that they can do something for God. Ndi anthu akubwera ndi mtima woti akhoza kuchita china chake kwa Mulungu. That is not the meaning of the Passover. Ndeno imeneyi si tanthauzo la Pasaka. When we come out to celebrate the Passover, Ndiye tikabwera kuti tidzapange Pasaka. the main objective of this feast Cholinga chachikulu cha mwambo umenewu was to teach the people that you have no power at all. ndikuphunzitsa anthu una kuti mulibe mphamvu mpang'ono pomwe. That's why God said, remove every leaven inside the house. Nchifukwa Mulungu adanena kuti muchotse chotupitsa zonse m'nyumba mwanu. Remove anything that is leaven. Muchotse china chonse chimene chili And don't chotupitsa. eat that is leaven. Musadyenso ngakhale chotupitsacho.
Let's see here, verse 7. Ndetonenso pa verse 7. Therefore, purge out the old leaven, that you may be a new lump, since you truly are unleavened. Tsukani chotupitsa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano wonga uli wosatupa pakutinso Pasaka wathu waphedwa. Everyone, repeat after me. Nde mbwezenane limodzi. You truly are unleavened. Inu ndinu opanda chotupitsa. You truly are unleavened. Oh, you truly are unleavened. Everyone, you are unleavened people. Inuyo ndi opanda chotupitsa. What does this mean? Ndezi kutanthauza chani? Do you have power? Muli ndi mphamvu? Are you people who can have power to worship God? Ndinu anthu amene mukhoza kukhala ndi mphamvu yopembedza Mulungu? Everyone, you are truly unleavened means Ndeno zutanthauza chani kuti ndinu opanda chotupitsa? that you have no power whatsoever to please God, to glorify God, to worship God, to give something to God. Mulibe mphamvu yone kuti inu mukhoza kumpembedza Mulungu, kuchita zabwino za Mulungu kapena kupereka mapembedzo. Here verse 8, Verse yake ya 8. Bible says, therefore let us keep the feast. Chifukwa chache tichita phwando. Let us keep this feast, Tiye tisunge phwando. not with old leaven, nor with the leaven of malice and wickedness, but with unleavened bread of sincerity and truth. Sindi chotupitsa chakale kapena ndi chotupitsa cha dumbo ndi kuyipa mtima, koma ndi mkate osatupa wa kuona mtima ndi choonadi. Everyone, it's very simple. Nde wina aliyense nzophweka. Why did Israelites people did not look upon Jesus? Nchifukwa chani anthu aku Israeli sanayang'ane pa Yesu? Why the Israel people did not care about Jesus? Nchifukwa chani anthu aku Israeli sanasamale za Although Yesu? Jesus Christ has come into this world, Koma Yesu wabwera pa dziko lapansi. although Jesus Christ was there standing, Ngakhale Yesu adali pamenepo kuyimirira. all the people's focus was giving their own service to God. Chidwi cha anthu chidali chone kuti apereke service kwa Mulungu. Everyone, today, many people think that they can worship God. Lero lino anthu ambiri amaganiza kuti akhoza kumpembedza Mulungu. Many people do not come to church to listen to the word. Anthu ambiri sabwera kutchalichi kuti adzamvetsere kumawu a People Mulungu. come to church to boast about their faith, boast about their good worshipings. Anthu amabwera kutchalichi kuti adzachite matama za kupembedza kwawo. Everyone, what you must learn, Koma chimene mufuna muphunzire, why did God put the feast of unleavened bread nchifukwa chani Mulungu adayika phwando la kupanda chotupitsa together on the day of the feast of the Passover? limodzi ndi mwambo wa Pasaka. Everyone, we need to clearly understand this is the ordinance. God said, keep this forever. Ndeno ichi nchipangano chimene Mulungu adanena kuti musunge mpaka kalekale. Who comes to listen to the word of God? Amene amabwera kudzamvetsera kumawu a Mulungu. Those people who know that we are truly unleavened. Ndi anthu okhawa amene amadziwa kuti ife ndi opanda We have chotupitsa. no power. Tilibe mphamvu. We have no strength. Tilibe mphamvu. Everyone, if you have no strength, Ngati mulibe mphamvu, like the man who went down from Jerusalem to Jericho, ngati munthu amene adapita ku Yerusalemu ku Yeriko, he fell among thieves and he was left there half dead. adagwa m'manja mwa achifwamba nkutsala pang'ono kufa. If you just leave him stranded like this, Ngati ino mungazindikire kuti muli pamenepo, there's nothing he can do. He can just die there. kuti palibenso kuthekera kwina konse koma kungofa pamenepo. Everyone, that man who fell among thieves is a good example of we human who are unleavened. Munthu amene adagwa m'manja mwa achifwamba ndi chitsanzo chabwino cha ife anthu amene tili opanda chotupitsa. Even if Jesus Christ does not come, Ngati Yesu sadakabwera, if you do not care for what he has to say, ngati simusamala pa zimene afuna anene, if you do not listen to his news, ngati simufuna kumvetsera ku nkhani yake, everyone, yourself, you're like the man who fell among thieves. nde inuyo ndinu munthu ngati amene adagwa m'manja mwa Why achifwamba. people are running away from the word of God? Nchifukwa chani anthu akuthawa kumawu a Mulungu? Why people are just making church service just rituals and practices? Nchifukwa chani anthu akungopanga service ngati mwambo chabe? People think that they have the power to glorify God. Anthu amaganiza ngati kuti akhoza kukwanitsa kupanga china chake kwa Mulungu. Sadly, today, many people does not possess the heart of Christ. Mopeza chisoni anthu ambiri sakhala ndi mtima wa Mulungu. They possess the heart that Satan has influenced us. Komano adzazidwa ndi mtima umene Satana akupereka Remember panopo. last week we talked about
the tree of knowledge of good and evil. mukumbukira poyamba ndinakamba za mtengo wa zabwino It otsatsa is zabwino in zoyipa our nature. zili mu chibadwidwe chathu. Everyone, this tree, the fruit that Adam and Eve ate, is a tree of knowledge of good and evil. mtengo umenewu ndi wodziwitsa zabwino ndi zoyipa. That knowledge is inside every one of you. chizindikiro chimene chili mwa wina aliyense wa ife. So instead of relying upon the word of God, nde malo mwe dalira mawu a mulungu people all rely upon the idea that I can do good. anthu amadalira pa I can ntchito serve yono God ndikhoza well. kupangazira bwino ndikhoza kutumikira bwino Oh, I mulungu can please God. ndikhoza kukondweretsa mulungu. So instead of humbling themselves before the word of God, nde malo moti adzichepetsa pa mawu a mulungu, instead of forsaking their ways and their thoughts to humble themselves before the word of God, malo moti ataye zinezi zonse kuti akadzichepetsa maso mwa every mulungu. people are busy just boasting about how much they love God, how much they worship God. anthu ali bizi opanga matama ufotokoza mmene amakondera mulungu. Yet many preachers not realizing that this is creating misunderstandings. nde anthu ambiri solalikira samvetsetsa one kuti zizibweretsa People are kusamvetsetsana. just boosting up, giving the strength to people just to do what they think they're doing good. anthu akungowalimbikitsa anthu apatsa mphamvu chitani zabwino Just chitani telling zabwino people to pray hard, mupemphere kwambiri asking their members to keep the commandments. musunga malamulo. What does Bible say? koma baibulo limati chani? You are truly unleavened. inuyo ndi opanda chotupitsa. In other words, we are truly people who have no strength and power in us. munjira ina yake yone kuti ife tilibe mphamvu yakuchita chabwino mwa ife tokha. Everyone, if you realize that, nde ngati mungazindikira chimenechi you will come out to Jesus. mudzatuluka kufika kwa Yesu Khristu. Let's read just one more word before we finish. tiwerenge mawu omaliza tisanamalize. Matthew chapter 9, verse 12. Mateyu chapter 9 verse 12. Matthew chapter 9, Mateyu chapter 9 verse 12. verse 12. When Jesus heard that, he said to them, "Those who are well have no need of physicians, but those who are sick." 9 verse yake 12 akuti ndipo mmene Yesu anamva anati olimba safuna sing'anga ayi koma odwala. Verse 13. Verse 13. But go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice. For I did not come to call the righteous, but sinners to repentance. Koma mukani muphunzire nchiyani ichi. Ndifuna chifundo si nsembe ayi pakuti sinadza kudzayitana olungama koma ochimwa. Everyone, those who are healthy, Iwo amene aliwo athanzi. do you need to seek for a doctor? Mafunikiranso dokotala? Those who think that they are doing good to serve God, Iwo amene akuona kuti akupanga bwino potumikira mulungu. do you need to seek for Jesus? Mafunikiranso Yesu? Bible says, I desire mercy, not sacrifice. Ndino Bible lina kuti ndimafuna chifundo osati nsembe. Everyone, what kind of heart is God looking for? Ndino ndi mtima umene Yesu akuyang'ana. God, I am such a weak and lacking person. Ndino ine ndine munthu woperewera. I'm such a sinful nature. Ine ndi chibadwidwe ndi ochimwa. Whatever I do is displeasing to God. Chilichonse chimene ndimachita sichokondweretsani inu Mulungu. Lord, I need to receive your grace and mercy. Ndifuna ndilandire chisomo kwa inuyo. Bible says that there's nothing that I can do. Bible limanena kuti palibe chilichonse chimene tingachite. God, have mercy upon me. Mulungu muchindichite chifundo. That's the heart God is looking for us. Umenewo ndi mtima umene Mulungu akuyang'ana. Israel people were busy. Koma aiku Israeli adali busy. They were busy with their works and thinking that they know how to serve God. Ndi ntchito zawo kuganiza kuti akhoza kumtumikira Mulungu bwino. Every Bible says that their zeal, Bible limanena kuti chifundo chawo, people with their own zeals, anthu ndi kufuna thinking kwawo, that I know how to worship God, I ndimadziwa mmene love God. ndingapembedzere Mulungu. People who think that they know how to serve God. Anthu amene amadziona kuti ndimatumikira bwino Bible Mulungu. says the zeal has eaten me up. Ati kufuna kwawo kwaadya iwo. Although Jesus Christ was there on that mount of the Temple Mountain, Ngakhale Yesu adali menepo pa phiri limenelo. although Jesus Christ was there, the true meaning of Passover, Ngakhale Yesu adali menepo amene ali all Passover those inene. eyes of people were busy in trying to deal with their own way of worshiping to Koma God. maso a anthu anali busy kusonkhanitsa zimene They angachite. all focused to their own works and efforts. Chidwi chawo chinali pa zimene angachite. Do you understand? Mumvetsetsa? Jesus went, started to weep them, chase them Ndiye Yesu out. anapita kwakwapula kwathamangitsa. People do not understand. He's madman. Ndi anthu samvetsetsa kuti ndi We're wamisala here to worship God, glorify God. Why you chastise us? ati kwapulanso. Same thing is happening in this time today. Zomwezo zikuchitika m'masiku anowa. Before you come to worship the Lord, Musanabwere kwa Mulungu.
Remember, God said, keep the feast of unleavened bread. mukumbukire kunena kuti mulungu akunena kuti musunge mwambo We wopanda need to chotupitsa. be in that position in the heart whereby we understand that we are nothing. Tiona tipetsetse nditi momene kuti ife And that we singapangene can do konse. nothing before God. Palibe china chonse tingachite kwa mulungu. But it's not that churches are guiding people to understand that. Koma sizoti matchalichi akutsogolera anthu amvetsetse Churches ichi. are just boosting up the people's self-righteousness. Koma matchalichi akungolimbikitsa anthu pray chitani chilungamo hard, chanu. keep the Pempherani kwambiri commandments. musunge malamulo. Everyone, that's why people are forgetting about the feast of unleavened bread. N'chifukwa chake anthu akuyiwala za mwambo wopanda chotupitsa. God clearly said, Mulungu ananena chinthuchi kuti remove all the leaven from your house. muchotse chotupitsa chonse m'nyumba mwanu. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho. Everyone, if you want to come to truly worship God in truth and in sincerity, Ngati mufuna mubwere kupembedza kuona we muchona must chilungamo. understand to worship God, removing all our righteousness, our works, what we have done for God. Tiona timvetsetse pakuchotsa china chonse ntchito zathu zimene mapetsetsedwe athu ndi zimene timachita kwa mulungu. Do you understand, everyone? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? When you remove all of your self-righteousnesses. Mukachotsa zonse zilungamo zanu. I asked the students last week during our IF Academy class, Nafunsa ophunzira kwa IF Academy. how do you know that you are saved? Inu mmadziwa bwanji kuti Oh, I ndinopulumutsidwa? pray for forgiveness. Ndimapemphera I chipulumutso. confess my sins. I Ndinalapa repent. malamulo. I keep the commandments. Ndimasunga malamulo. Is what students have answered. Zimene amastudent amayankha. All filled with human works. Zongodzaza ndi ntchito zawo. All leaven works. Ntchito zotupitsa They're zokhazokha. trying to say that I have done this and that for God, Akuyesera onena kuti ndapanga ichi ndicho kwa mulungu. not understanding what is the heart of God. Osamvetsetsa kuti mtima wa mulungu ndi otani. Everyone, today, there is this word, Bible, that has power to wash away from our sins. Lero lino pali mawu awa m'Baibulo amene ali ndi mphamvu yotsuka machimo If athu. you want this word to enter inside your heart, Ngati mufuna mawu awa alowe mu mtima mwanu, first you have to remove all the leaven from your house. muyenera choyambirira muchotse chotupitsa chonse m'nyumba mwanu. Your self-righteousness, Chilungamo chanu eni, saying that I love God, kunena kuti ammankonda saying that I have mulungu, done this, I have prayed to God, I confess my zimene manena kuti sins, ndapanga izi saying that I ndalapa can kwa keep the mulungu, commandments. ndasunga malamulo. If you don't remove this, Ngati simuchotsa izizi, you are not worshiping God with true Passover. inuyo simumpembedza mulungu mu Pasaka weniweni. Remember, Mukumbukire, we are unleavened. ife ndi opanda chotupitsa. Is there anything that is good inside us? Pali chabwino chimene chili mwa ifeyo? Is there anything that is good inside you? Pali chabwino chimene chili mwa inuyo? If you come into this church thinking that I've come to show God how much I love God, Ngati mubwera mu nyumba ino kunena kuti ndabwera kuti ndidzaonetse mulungu, then everyone, you have wasted your time. inuyo mwataya nthawi yanu. We did not come here to show our love toward God. Ife sinabwere kuno kudzamuonetsa chikondi chathu pa We mulungu. are here to receive God's love towards us. Ife tili pano kulandira chikondi cha mulungu kwa ifeyo. What is the true meaning of true worship? Tanthauzo la kupembedza kuona mchani. What is true worship in truth and sincerity? Chipembedzo cha kupembedza kuona nchiti. After we have removed all the leaven from our house, Titatha kuchotsa chotupitsa chonse m'nyumba all the mwathu. leaven from our house and our hearts. Chotupitsa china chonse m'nyumba mwathu ndi m'mitima mwathu. If there's anything that you say that you have done good for God, Ngati pali china chake chimene muna kuti mwachita chabwino kwa mulungu, that is not true service to God. imene si service yoona pamaso pa mulungu. Do you understand, everyone? Mumvetsetsa? I hope that everyone can remove all the things that you say that you have done good for God. Ndikhupe tonse tichotsa china chonse chimene timati tachita chabwino kwa When mulungu. you come before God, you don't carry your good deeds. Ndipo mukabwera pamaso pa mulungu simukawerengera zimene mwachita zabwino. We come out to Him as a person who is weak, lacking, sinners. Tikabwera pamaso pa mulungu ati munthu ofoka ndi operewera. Then God will have mercy upon you. Ndiye mulungu adzakhala ndi chifundo nafe. Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense? Yeah, up to here. Kufika na apapa Yes, let's pray. tipemphere. Father God, thank you for giving us this time to share the word. Atate zomwe kwambiri chifukwa chotipatsa nthawi iyi tigawane mawu. Bible says the zeal of man has eaten me up. Baibulo likunena kuti chifuno cha munthu chamudya. Lord, today many people go before God with their good works and deeds. Anthu ambiri amabwera pamaso pa mulungu ndi kupembedza kwawo ndi chifuno chawo. The Bible says that we are unleavened. Koma Baibulo limanena kuti ife ndi opanda There's chotupitsa. nothing good and no power in us.
palibe mphamvu ndi chabwino china chonse. Lord, allow us to understand that God do not receive people who bring their own works and efforts. Mulilole timvetsetse kuti simulandira munthu amene abwera ndi chilungamo chake. We need to put down our ways and our thoughts. Mulole tiyike pasi ntchito zathu ndi njira We are zathu. people who cannot do anything by ourselves. Pali anthu amene sangachite china chonse Bible We imatero. truly need to receive your grace and mercy. Ife tifunika kulandira chisomo chanu. We pray that you will give us the right heart Tikupempha kuti mutipatsa mtima so that woyenera we can worship God in truth, kuti tikapembedze Mulungu so muchoonadi, that we can serve the true living Jesus kuti Christ. tikapembedze moona kwa Mulungu. May your grace and mercy be upon us all. Chisomo chanu chikakhale pa ife We thank tonse. you for giving us this time. Tikuthokozani chifukwa And potipatsa all nthawi. these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Muzonsezera pemphero mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Ndikupempha kuti tamvetsetsa bwino eti. Kuna kuti pali chinthu chimene chili chofunika chimene anthu ambiri timachiphonya. Akune kuti tikamanena kwambiri za Pasaka pali gawo lina limene timalisiya. Kuna kuti ana Aisraeli aja kuchoka ku Igupto anawuzanso chinthu china kuna kuti azisunga pakukumbukira chipambano chimene Mulungu anawapatsa. Amafotokozera kuti azikhalanso ndi mwambo ochotsa chotupitsa china chonse zimene zikuyimira ntchito zathu si choncho. Akune kuti nthawi zambiri tikumabwera masiku ano pamaso pa Mulungu ndi mtima one kuti ndinchitire china chake Mulungu. Nchifukwa nthawi zambiri kuti timvetsere ku mawu zimakhala zovuta. Anthu ambiri sitikulemekeza mawu chifukwa kuti timaona kuti ife ndi amene tikuyenera timpatse. Koma abusa alalikira bwino kwambiri une kuti ife si anthu amene tingampatse Mulungu. Koma tikamvetsetse kuna kuti ife ndi anthu amene tili pa position yoti tikangolandira. Ndiye ndikupempha kuti ife yonse mtima wathu tikakhala odzichepetsa zinthu zonse zimene tinazisunga m'matumba mwathumo kuna kuti izi ndichitira Mulungu, ndikupempha kuti titulutsa ndikutaya panja ndikumvetsetsa kuti mtima woyenera ndione kuti ife tilandire kuchoka kwa Mulungu ntchito imene anatipatsa. Yesu Khristu ndi amene anabwera. Koma naona kuti munkachisi mmene wina aliyense sanali ndi chidwi ndi Yesu Khristu. Sakutero? Akunena kuti wina aliyense anali ndi chidwi chone kuti ndigule ching'ombe chachikulu kapena nkhunda yabwino kuna kuti ndimpatse Mulungu. Koma ife lero lino timvetsetse kuti ifeyo si anthu ompatsa koma tiyenera tikhale pa position yolandira. Haleluya. Ndi nthawi inonso ndi nthawi yabwino imenenso tinali ndi nthawi ya mtengo wapatali ndikupempha kuti tadalitsika. Ndeno tipempha anthu amene amatitsogolera kumwambo wa zachopereka kuna kuti ndi nyimbo mutitsogolere komanso madikoni athu mubwerenso kutsogolo kuna kuti tikhale ndi mwambo wathu. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera.